Sialan banget ya emang ya, Vio nggak, bocah makin berani tuh. Lalu ngomong apaan sih? Om, kok lu jadi jahat banget sama gua? Kan gua sayang sama lu. Om, apa benar si Robiah cewek lu? Wah, cewek gua noh. Pucuk cinta pulang pun tiba. Alhamdulillah ya Allah, doa hamba dikabulin. Alhamdulillah, gue semangat nih. Lalu ngomong apaan sih? Assalamualaikum, Neng Robiah. Disamin lagi. Jangan-jangan dia tahu gua di sini. Neng Robiah, lagi nungguin abang ya? Ngapain sih ke sini? Soalnya sinyal aku debar-debar. Ih, kacau nih kalau om tahu. Bisa marah. Neng Robiah, abang boleh duduk sampingnya nggak? Beneran, Kosim. Gua makin segala ditinggal. Ya Allah, kalau om tahu bisa berabe nih. Ngapain tuh Samin berdua sama Robiah? Biar kata gue cemburu gitu. Sorry ya. Neng Robiah, udah makan belum? Si om lagi. Heh, Samin, main lu berduaan. Buset sekaling kerupuk. Lu ngapain sih gangguin gue mulu? Lah, siapa yang gangguin lu? Melawak. Kalian pernah ngapa sih? Berantem mulu. Si Samin tuh yang ingin berantem duluan. Om, jangan begitu. Kanjing lepis, gue tungguin lu kita tengkorak lu. Samin, jangan begitu. Senal cepet, brengsek banget lu ya. Neng, tungguin abang Neng. Sorry lo. Dek, Samin pacaran berduaan di Empang. Kata gua cemburu kali. Agak. Emang kata cewek dia buang apa? Apa bang? Bang apa bang? Nah itu tadi lu berutuh baik, ngapa emang? Oh no, saya lihat Samin. Habis berduaan dia di Empang. Dikira saya cemburu kali. Bakalan saya cemburu. Ya cuma nama lu cemburu, lu masih samin no, lagi pacaran dia pojok kedua. Ya terus abang ngajakin saya biar saya mari itu. Biar dia cemburu. Nah iya emang apa? Lu cemburu kan sama dia? Kalau pisan bang. Lu jangan pakai gorok om. Bang, batu bata di atas pundik makan bawon, jangan diiris. Jadi kata gue pendik banyak perawan di baris. Oh jadi lu makan bakwan jangan pakai diiris? Iya. Kalau emang makan bakwan jangan pakai diiris, bawa kaca jangan sampai pecah. Kalau emang perawan pada baris, paling juga bocah. Kalau emang bawa kaca tahun pecah, mendingan taruh di atas bangku. Dari kata cewek gue bocah, nanti gue laku. Jangan makan lu. Begini nasib jadi bujang. Ujuk buneng. Kemana-mana kagak gablek duit, makanya jadi bujangan. Bang, ada ngeliat Yong nggak? Lalu nanya siapa? Nanya abang. Lalu permisi kagak apa kagak? Gua tau kagak si Yong mana, dia mau basa-basi dah. Lah ngapa jadi galon lu? Abang dia tahu nggak? Saya tungguin di Bukit Tengkorak. Lalu ngapa jadi ngancem gua? Udah amat ini udah anak muda. Sialan banget bocah gue lagi ngopi enak-enak. Tuh bocah-bocah mana sih? Sialan banget gangguin gue lagi ngopi aja. Mangap, lu mangap.
Nah, po, ya cuma jangan tinggi-tinggi. Ntar soalnya mentok jendela. Lalu ngomong apaan sih? Takut. Oh, kita bercanda. Roll. Action. Assalamualaikum, Neng Robi. Action. Pucuk ditiba, ulam pun tiba. Action. Pucuk ulam pun tiba. Pucuk Action. Ujuk buneng. Berantem mulu. Si Samin tuh yang ingin berantem duluan. Action. semoga dan ibuku dan ibumu dan ibu kota. Lalu ngomong apaan sih? Nah,